ʻOtua, fakamālō ki he Tamai Hēvani. ʻOku tau ʻi heni ko ʻene ʻaloʻofa pē. Naʻe lau e Saame 117. ʻOku ʻi he veesi 11 ʻi he folofola Saame 117. Mou fakamālō kia Sihova, ʻa e kakai kotoa pē. Mou fakamālō, lahi ʻene ʻaloʻofa. He ʻoku tolonga mo taʻengata ʻa ʻene moʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. ʻOku tau ʻi heni ko e moʻoni mo e ʻaloʻofa maʻananga pē ʻa e ʻOtua Mafimafi. Ko ʻi heni ʻe siʻi ʻi heni moʻoni. Ko e fokotuʻutuʻu haohaoa pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō ʻi hoku laumālie. ʻOku ou talitali loto hounga ʻi he efiafi ko eni, neongo ʻoku ʻi heni e faifekau, ka ʻoku tau ʻi heni e faifekau leʻoleʻo, ʻEletā Mōsese Siale. Neongo ʻoku ʻi heni ʻene hoa, ʻAna Mōsese mo hono fale. ʻOku ou talitali lelei koe ʻEletā Mōsese he efiafi ko eni mo e fale. ʻOku ou talitali atu heni ʻa e poate, fakafofongaʻi mai ʻEletā Haofangavai, siʻi fofongaʻi faʻē, Kamele Palelei, ka Sāloni Vakaahi, ka Hola Naufahu, kae ʻumaʻā e kau siʻi fofongaʻi tamai, ka Taniela ʻAfono, kia Tiki Lātū pea mo Nama Makiroa. Finemui mo e talavou, pea pehē ki he talavou ngaahi fānau, pea pehē kia kimoutolu kotoa pē mo e meʻa mei ope, kae pehē ki heʻetau kau hiva fakaʻofoʻofa he fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e kau haʻu kotoa mei Haʻapai, ē? Haʻapai masani. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Tau pasipasi mai. ʻOku tau hoko atu eni ki he konga ua ʻetau polokalama. ʻOku toʻotoʻo mai e kiʻi folofola ko eni mei he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 9, veesi 36. Ko e tala, kapau ʻoku faingamālie pea ke veesi 36 ki he veesi 41. Ko e veesi 36 pē hono fakalea. Pea naʻe ʻi Sopa ʻa e ākonga ʻe taha, naʻe hingoa ko Tapaita, ko e hingoa tatau ia mo Tokase. Pea naʻe faʻa fai ʻe ia ʻa e fefine ni ʻa e ngaahi ngāue lelei mo e faʻa foaki. Ko e talanoa eni ki he fefine ko eni ko Tapaita, ʻa ko e faka-Kalisi ko Tokase. ʻA ko e tokolahi kau Tapaita mo e kau Tokase he malumalu e fale ni, ē, haleluia. Ko e fefine ko eni ko ʻene foaki naʻe foaki ia ki he kakai uitou. ʻAki ʻene tuitui, tuitui ʻene ngaahi meʻa tuitui ʻo foaki ki he kakai uitou. Pea ko ʻene foaki ia mei heʻene tokoni ia mei heʻene fokotuʻu ia e siasi ko ia ʻi heʻenau feituʻu he taimi ko ia. Pea ko e haʻu ko ena, pea ne pehē ne siʻi pekia, talanoa ne siʻi pekia Tapaita. Pea hanga leva ʻe Pita ʻo fakamoʻui ʻa Tapaita. ʻOku tau foaki he efiafi ko eni, tau foaki hangē ko ē ko Tapaita. Ne maʻu e loto houngaʻia, loto fakaʻapaʻapa. Naʻa ne maʻu ʻa e loto ke foaki ki he kakai uitou, pehē foki ki he tokoua mo e tokohema. Tau fai ia he efiafi ko eni, tau fakahā ia ʻetau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻOtua, ʻetau ʻofa, mo ʻetau loto houngaʻia he efiafi ko eni. Kole atu ki he kau hiva, kātaki. Tau kiʻi foʻi hiva, mālō. Lord, in the morning, I will sing to you. Lift my voice above thoughts that hold me down. As I sing to you, Lord, please fill me with power to live my life for you. ʻI he hopo ʻa e laʻā, te u hiki ho huafa, hiva kiate ia, ko hoku fakatauʻatāina. Ko ia ʻi heʻeku hiva, fakafonu ʻa ʻeku moʻui, ke u hiki ʻa e fakafetaʻi. ʻOtua Mafimafi, ko e Tamai Fakaʻofoʻofa, ʻOtua ʻEiki. ʻOku mau fakamālō lahi ʻEiki ki hoʻo ʻaloʻofa mo hoʻo moʻoni ʻEiki. ʻOku tolonga mo taʻengata, ne tatau pē ʻaneafi mo e ʻaho ni mo ʻapongipongi. ʻOku mau ʻi heni he efiafi kolokolo ni ʻEiki, ko hoʻo ʻofa mo hoʻo meesi ʻEiki. ʻOku ou kole ki he ʻAfiona ʻEiki ke tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē he malumalu e fale ni ʻEiki, naʻe tūtuuʻi ʻEiki. Ko ʻenau tūtuuʻi ʻEiki heʻenau maʻu ʻa e loto tui hangē ko e kaunanga ko eni ko Tokase, ʻEiki. Naʻa ne foaki ʻene lelei taha, naʻa ne ʻalu ʻo tokoni ki he community, mo foaki ʻene lelei taha, pea ne hoko e talanoa, ʻEiki, naʻa ke fakamoʻui ai ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, ʻEiki. Fakafonu ʻenau ngaahi feilaulau kotoa pē, ʻEiki, he malumalu ʻo e efiafi ko eni, ʻEiki. Pea ke hanga e meʻa ʻoku holi ki heʻenau loto, ʻEiki. Fakafetaulaki mai ʻAfiona kiate kinautolu, ʻEiki. Tāpuakiʻi ʻa e tokotaha kotoa pē, ʻEiki, kia Taniela, naʻa ne ʻunu mai pē he foki kia Kiko. Tāpuakiʻi ʻena fale, ʻEiki, pea tāpuakiʻi ʻena ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku holi ki ai ʻena fiemaʻu, ʻEiki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui, naʻa mau lea fakataha ʻo mau pehē, ʻĒmeni. Welcome, church. Who here had a blessed week? Who here had a happy week? Who here had an okay week? In all these things, God is still good. In our happy, in our sad, God is still good. Amen, church? God is good. And all the time? Amen. Who's hungry here, church? Who's hungry? Who's thirsty? And what I want us to ask ourselves, church, is what fills our cups? Some of us might eat certain foods and thirst for certain things that don't agree with our body. And this could mean anything: a bad relationship, foods that don't go well with your body. But you know the one thing that fills our cups all the time, mentally, spiritually, physically, and emotionally, is Matthew 5 verse 6. Amen, church? Blessed are those who will hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Amen? We go to the world and we always turn back to God. But I encourage us, church, tonight, Lord, that we just stay in the righteousness of God. Amen. I ask that we may stand to our feet, Lord, so we can praise and worship today. Go and shake anyone's hand, give them a hug, a spiritual hug, as we sing this song. Kātoa mai e siasi ʻo e ʻEiki ke tauhi mo e fiefia. Kātoa mai ke tau tuʻu fakataha, fiefia ki he ʻOtua. He ko e ʻaho ʻe mavava, mavava fiefia. Kātoa mai e siasi ʻo e ʻEiki ke tauhi mo e fiefia. Ke tau lele, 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 fiefia, lele, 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 fiefia, ke tau lele mo e fiefia. Ke tau meʻe, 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 fiefia, meʻe, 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 fiefia, meʻe, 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 fiefia, ke tau lele mo e fiefia. Ke tau hopo, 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 fiefia, hopo, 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 fiefia. Hallelujah, hopo, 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 fiefia, ke tau hopo fiefia. Hallelujah, let us do it again. Ke tau pasi, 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 fiefia. Pasi, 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 fiefia. Pasi, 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 fiefia. Pasi pē ke fiefia. Hallelujah, let's do it again. Ke tau hopo, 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 fiefia. Hopo, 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 fiefia. Hopo, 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 fiefia. Ke tau hopo fiefia. Hallelujah, Lord. Let's do another song. And this song is gonna sing about Jesus' righteousness and his strong tower. Amen. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are saved. The name of the Lord is tower, the righteous run in. Hallelujah, Jesus. And they are saved. Blessed, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord Most High. Holy, holy is the name of the Lord. You declare it today. Holy is the name of the Lord. If you believe it here, holy is the name. Holy is the name of the Lord Most High. Hallelujah, holy. Holy is the name of the Lord. You say, holy is the name of the Lord. Holy is the name of the Lord Most High. Come on, let's sing in church. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. Hallelujah. Ko e kaua mālohi. ʻE hao ki ai. ʻA e māʻoniʻoni. ʻA e māʻoniʻoni. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e kolo mālohi. Tau hao ki ai. ʻA e māʻoniʻoni. Ke monūʻia, ke monūʻia pē hono huafa. Ke monūʻia pē hono huafa. Ke monūʻia pē hono huafa māʻolunga. Ke monūʻia pē hono huafa. Ke monūʻia pē hono huafa. Ke monūʻia pē hono huafa māʻolunga. Blessed, blessed be the name of the Lord. Hallelujah, Lord. You declare it here if he blessed you this week, church. Hallelujah, Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed, blessed, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Hallelujah, Lord, we praise you, Lord. We worship you, we worship you. Hallelujah, Lord, we worship you, we worship you. Hallelujah, Jesus. We praise you in this place, Jesus. Let us lift our hands in praise and worship to our God. Hallelujah, Jesus. Ko e huafa ʻo e ʻEiki, ko e kolo mālohi, ʻe haʻu ki ai ʻa e māʻoniʻoni. Let's sing it again. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. Hallelujah, Jesus. Kolo mālohi, ʻe haʻu ki ai. Hallelujah, Lord. Māʻoniʻoni, ke monūʻia, ke monūʻia pē hono huafa. Jesus, as we go into praise and worship, Lord Jesus, let us open our hearts and receive him, Lord Jesus. He is waiting for you, Lord Jesus. We are waiting for you, Lord Jesus. Fill this place with your Holy Spirit, Lord Jesus. Fill the hearts of your people with your Holy Spirit, Lord Jesus. Fill me as I lead, Lord Jesus. We give you all the glory and the honor, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. are a merciful God, and Jehovah is your name. We worship you, Lord Jesus. Although we may fall short, Lord Jesus, we worship you. We glorify your holy name, Jesus. Yes, Lord. We worship you, we worship you, Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. Mighty warrior, Lord Jesus. We thank you for being here with us, Lord Jesus. Thank you for your Holy Spirit, Lord Jesus. Lord, we thank you for your love, Lord Jesus, and your unconditional love. We thank you in all these things, Lord Jesus. And Father's house says, amen, amen, amen. Can we give a hand to the Lord? Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To enter into Fakafetaʻi ʻEiki. What a beautiful song, eh? The words. Ko e kole pē ki he kau hiva ke nau mai, Stephanie mo ʻene mami, ke nau fai ʻenau kiʻi hiva special, ē? Tau fie fanongo ki ai, pasipasi ki ai. Mālō. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau maʻu e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou fiefia pea u fakamālō koeʻuhi ko ʻeku kaungā kau pea mo e tokoua ko eni. Lau ʻene folofola he houa ko eni pea Malanga fakaʻeiki ʻo e efiafi ko eni, ʻoku toʻo ia mei he ua ʻo e tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻi hono 10 ʻo e vahe. Pea te u kamata lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, tuku ki hono ono ʻo e konga. 2 Kolinitō vahe 10, veesi ʻuluaki ki he ono. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko au Paula, Tā ko ʻeku lea taʻe maika pē meʻa ia. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko au Paula, ko au ʻoku matamatavaivai ʻo kau ka ʻiate kimoutolu. Ka ʻi heʻeku, ʻa ia ko mati ʻata lautohi ia ko ngalo ʻi ʻapi. Sorry. Ka ʻi heʻeku mamaʻo, Ka ʻi heʻeku mamaʻo ʻoku ou loto mālohi kiate kimoutolu. ʻOku ou fakakolekole kiate kimoutolu ʻi he angavaivai mo e angamalū ʻa Kalaisi. Ka ʻoku ou kole koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku loto mālohi ʻi heʻeku ʻiate kimoutolu, ʻi he pule ko ia ʻoku ou ʻamanaki ke u fai mālohi ai ki he niʻihi ʻoku nau lau kiate kimautolu ʻo hangē ʻoku mau ʻaʻeva ʻo fakatatau mo e kakano. He neongo ʻoku mau ʻaʻeva ʻi he kakano, ka ʻoku ʻikai te mau tau fakakakano. He ko e mahafu tau ʻo ʻemau tau ʻoku ʻikai fakakakano, ka ʻoku mālohi lahi ʻi he ʻOtua ke holoki hifo ai ʻa e ngaahi kolo mālohi, ʻo holoki ki lalo ʻa e ngaahi fakakaukau mo e meʻa māʻolunga kotoa pē, ʻoku ne fakahikihikiʻi ia ki he ʻilo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne fakavaivai ʻa e mahalo kotoa pē ki he talangofua kia Kalaisi. Pea ʻoku mau tali tau pē ke tautea ʻa e talangataʻa kotoa pē ʻo ka kakato honau talangofua. ʻĒmeni. The first song, The Promise. ʻE fakatatau pē ki ai. Okay. Ke ʻatu e fakaʻapaʻapa lahi meiate au. I pay respect to our Heavenly Father. He's with us today. And I believe the Holy Spirit is here. ʻOku ou tui foki ʻoku ʻi heni mo kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. We are His people. Ko ʻene kakai kitautolu. We are His daughters and sons. Ko ʻene foha, ko ʻofefine. We are blessed. ʻOku tāpuaki. Ko e kakai tāpuaki. I acknowledge the God that we serve. ʻOku ou fuofua tuku e fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua ʻoku tau. He's higher than any other gods in every nation, in every power and authority. Mālohi kotoa pē, mo e ivi kotoa pē. And He is the one that He transformed our life today. Pea ko ia foki e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fakaliliuʻi ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ni. I give the welcome for senior pastor and his family and also the board members, Fifanga and them. Tuku muʻa ke talitali lelei ʻetau And all the house of the ladies, Leona, Mele and Hola and all of you. And men fellowship, I respected to you guys as well. And everyone Pea mo e tokotaha kotoa pē that you are here tonight. ʻoku ke lava mai he efiafi ni. We all had the scripture already been written for us in Tonga. Kuo mou ʻosi fanongo foki ki hono lau atu he lea faka-Tonga ʻetau But I will read it to you guys in English. It's only 1 Ka te u lau atu pē he lea fakapālangi. 1 to 6. And he says, I, Paul, myself created to entreat you by the meekness and gentleness in Christ, I who am a humble when face to face with you, but bold towards you when I am away. Beg of you that when I am present, I am not have show boldness with such confidence as I count on sowing against some of suspect of us walking according to the flesh. For though we walk in the flesh, we are not waging war according to the flesh. Amen. For the weapons of the warfare are not of the flesh, but have divine power to be divine power, and are not the flesh, but the divine power of destroy stronghold. We destroy arguments and every lofty opinions raised against the knowledge of God, and take every thought captive to obey Christ, and being ready to punish every disobedience when the obedience is complete. Praise the Lord. Amen. We all heard, and I just remember our pastor, the Tonga, if they are watching, senior pastor, and so, and Soana back in Tonga, they're still there. ʻOku ou toki manatuʻi ange foki ʻetau faifekau, kau mai ʻo There's four members of our Compassion in Father's house in the morning. ʻOku ʻi ai foki e mēmipa ʻe fā ʻi he Father's house ʻi he kulupu ko ena Compassion. We were taking part in every churches. Pea ʻoku nau fengāueʻaki ʻi he ngaahi siasi. So, Soana is preaching now in Maʻufanga. Lolotonga malanga foki ʻa Soana ʻi Maʻufanga. At evening, and some of them, they were preaching in the morning. Pea ʻoku ʻi ai foki e And here I am standing before you. Pea ko au foki eni ʻoku ou tuʻu atu ʻi homou lotolotonga. I am going out my love to Petersoni and Nia. ʻOku ʻi ai foki ʻeku ʻofa makehe heni kia Petersoni kae ʻumaʻā. Even they far away, but I know they are present in spirit with us. Neongo pē foki ʻoku na mamaʻo atu ka ʻoku ou ʻiloʻi lelei ʻoku ʻi heni hona loto mo kitautolu. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Just bear with me, I won't be long. Kiʻi kātaki pē, ʻikai te u fuʻu fuoloa. If there is a theme, I will use it this evening. Kapau ʻe ʻi ai ha kaveinga te u ngāueʻaki he efiafi ni. Whenever you go through trials and temptation, Ko e taimi pē ʻoku mou fou ai ʻi he ʻahiʻahi pea mo e ngaahi fakatanga. Make sure you stay humble. Fakapapauʻi ʻoku ke moʻui angavaivai. And be gentle in Christ. Pea mo angamalū foki ʻia Kalaisi. And remember his promise. Pea manatuʻi ʻene palōmesi. Like what we heard. Hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. He didn't promise to us that there will be no trouble, there will be no trials in life. Naʻe ʻikai foki ne palōmesi mai he ʻikai ke tau fepaki But you heard the song said, He will be there. Ka ʻe ʻi ai pē ia. He will lead, He will guide. Te ne tataki, te ne muʻomuʻa ʻiate kimoutolu. And He will close the door that will offend you. Pea te ne tāpuni foki. And He open doors of the opportunity for you. Ka ne fakaava e matapā ʻo e faingamālie maʻa kimoutolu. And that's the reason why we are blessed. Blessed people. Tau hoko ai ko e kakai tāpuaki. We were lost, He naʻa tau mole. But now we found. Ka kuo maʻu kitautolu. And we were dead, Pea naʻa tau mate. But now we are alive. Ka kuo tau moʻui foki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He is a God that we lean and trust in Him for our walking today in this world. Ko ia foki ʻa e ʻOtua ʻoku tau falala mo tauhi ki ai. When I go, ʻEva ʻi he māmani ko eni. If I go back to the book of 2 Corinthians, this is the second book of Paul Ko e tohi foki ia hono ua ʻa Paula. Written to this church in Corinthians. Tohi ki he siasi ʻo Kolinitō. It wasn't a perfect church. Naʻe ʻikai ko ha siasi ʻoku It was a struggle church. Ka ko e siasi naʻe fou he faingataʻa. Like our church sometimes. Hangē pē ko kitautolu Like other church sometimes. Hangē pē ko e ngaahi siasi kehe. We are not perfect. ʻOku ʻikai ke tau haohaoa. But there was, when we read from the beginning, Ka ʻi heʻetau lau mei he kamataʻanga. It says there's a people those days in Corinthian, Paul established the church. Naʻe fokotuʻu foki e siasi ko eni ʻe Paula. And he teach them well with, according to the doctrine of God. But when he went away, Ka ʻi he taimi naʻe mavahe ai. There is a false prophet, a false apostle. They call themselves apostles. They come into the church. Naʻa nau haʻu kinautolu ki he siasi. And they call Paul, he is a manipulator. Pea nau ui nautolu ʻa Paula ko e tangata ʻoku kākā. And he called him that he's not a faithful man. Nau toe ui foki nautolu ko e tangata faitotonu. They put his name down. Naʻa nau hanga ʻo tuku hifo hono hingoa ki lalo. So there's a lot of believers, they believe that false accusation about Paul. Pea tokolahi e kakai tui naʻa nau tui nautolu ki he ngaahi fakaangahala. They forgot about the teaching of Paul. Naʻe ngalo leva ʻiate kinautolu e akonaki naʻe fai ʻe Paula. And there's a people, the apostle, they blame Paul and they say there's a wrong doctrine he teach for these people. Pea ko e kau palōfita loi foki ko eni, naʻa nau haʻu nautolu ʻo fakahā ko e ngaahi tokāteline hala naʻe ako ʻe Paula. This is what they say. Ko eni ʻenau lea. Paul is strong in writing, just writing letters. Mālohi pē ʻa Paula ia ʻi he tohi. But when he's with us and face to face, he can't say much. He's weak. Ka ʻi he taimi ʻoku fehangahangai ai mo ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi ʻene lea ʻoku fai. Isn't it happen to you sometimes? ʻIkai ke faʻa hoko eni kiate koe he taimi, pea hoko foki kiate au he taimi lahi. While we have friends, Taimi ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi kaungāmeʻa. While we have people Taimi ʻoku in the church, sometimes they doubt about our walking and they say those things, like what happened to Paul. Taimi ʻe niʻihi ʻoku nau kiʻi fakaangaʻi ʻetau tui ʻi heʻenau mamata ki he meʻa. But let's hear Paul. Ka tau fanongo muʻa kia Paula. He is a good example for our life, for your life and my life. Ko e taha eni ha tangata fakatātā lelei ki That's what the Bible said. Try to imitate the people, they taking the truth of the gospel. Feinga ke mou faʻifaʻitaki. We don't have to imitate the people, they come and twist the truth of God. ʻIkai ke mou faʻifaʻitaki kia kinautolu ʻoku nau ō mai ʻo fakahalaʻi ʻa e akonaki ʻa e ʻOtua. Amen. Amen. There's two character that the assistant teaching in the Sunday school last week. ʻOku ʻi ai foki ʻa e taha e ngaahi ʻulungaanga naʻe lea ki ai. This is two of the character that he, out of eight character, when I came in and I heard him, he said. Mei he ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻe valu fakalangi ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga ʻe ua ʻi heʻeku haʻu ki he The humility and the meekness. Fakavaivai, pea mo e And I love his teaching, and I wish that it been recorded so I can send it to the group and most of people, because many years we come here and listen to the preaching, and we are easy to say that we are humble people, and we Pea lava ke tau pehē ko e kakai angavaivai kitautolu. And we are easy to say that we are people and a follower of God. faingofua. But we don't understand. Because why do we know we don't understand? Because we are not doing it. He ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu. Because we're supposed to listen He ʻoku totonu foki ke tau fanongo. and understand Pea mahinoʻi. and take it with us, apply to our life, Pea fakatatau ki ai. and then we go reflect it out to our neighbors and all the world. Ki māmani. It's very important, those two character that Moses was saying last week. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito e ongo ʻulungaanga ko eni ʻe ua naʻa tau talanoa ki ai he ngaahi uike. When he said eight character, and then you, before, you are the light of the world, and you are the salt of the world. ʻI he taimi naʻe aʻu ai e ako ki he maama mo e māsima ʻo māmani, fakatatau ki he ngaahi ʻulungaanga ʻe valu ko eni. When I heard that, ʻI he fanongo ki ai. I was very careful to take it. Naʻa ku fuʻu mātuʻaki tokanga ʻaupito. Because that's the reason why most of people, Christianity today, Ko e meʻa foki ia ʻoku ʻi ai e kau Kalisitiane tokolahi he ʻaho ni. The people outside, they mocking to us. ʻOku lava ke sio mai e kakai mei tuʻa pea nau manuki. Because we said that we are the light, but we never have these characters. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau pehē ko e ngaahi maama kitautolu ʻo māmani, ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi ʻulungaanga ko eni. I overheard him, he said last week. Naʻa ku fanongo foki ai he uike kuo ʻosi. And after these eight characters, then you be the light and the salt of the earth. ʻI he ngaahi ʻulungaanga ʻe valu ko eni, ko ia ʻoku ke hoko ai ko e māsima, pea mo e maama ʻo māmani. I only highlighted a little bit to see how important Paul's life in his ministry. Ko e kiʻi fakatokangaʻi atu pē. About 2,000 years ago, Taʻu ʻe 2,000 kuo hili. He's written those 13 books, the gospel. Naʻa ne tohi foki ai e tohi ko eni ʻe 13. And he's teaching the church, and that he pass it on to us today. Pea ko ʻene ako foki eni ki he siasi ʻo Kolinitō, pea ʻoku paasi mai ia kia kitautolu he ʻaho ni. He said he's not like other Christian when people gossiping about them and talking about them. He will be offended and he walk out from the church or he get upset. But it wasn't happen. He wasn't angry. But that's why he said, "I came to you with humility and meekness and gentle in Christ." Ko e meʻa foki ia naʻa ne talamai ai, ʻoku ou haʻu kiate kimoutolu ʻi he angavaivai mo e angamalū ʻia Kalaisi. And I learned from there. Naʻa ku ako mei ai. There is a question. They question the authority and apostolic authority of Paul. ʻOku ʻi ai foki hono fehuʻia ʻa e mafai ʻo Paula. When they said that he is strong in his writing to us on his letter, but he's weak if he come face to face. ʻOku mālohi ia ʻi heʻene tohi mai, kae vaivai ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai ai mo ia. But it's not that. Ka ʻoku ʻikai ko ia. Paul have understand the life of Christ. ʻE mahinoʻi ʻe Paula e moʻui ʻa Kalaisi. He came to die for the people, for the whole world, not only you and me. Ko ʻene haʻu ke mate. But the only way ʻikai ko koe pē mo au. People can understand and believe him is to humble himself. Amen? That's what the way of a Christian we need. Sometimes, you know, I'm not saying that only you guys, I fail on this life. Ko e faʻahinga ʻulungaanga foki eni ʻoku totonu ke tau maʻu, pea ʻoku ʻikai ke u tuhu atu kia kimoutolu. When someone talk to you and you feel offended, Ka ʻi ai ha taimi ʻoku talanoa atu ha taha pea ke ongoʻi ʻita. You think you strong to face back. ʻOku ke fakakaukau ke mālohi ke ke toe fehangahangai mo ia. No, most of us, we start fighting, protecting ourselves, defending ourselves, even though we wrong. We still doing it. But Paul, he defends him and the gospel. And you too as well. Understand to bring this scripture for us to know the people of God and the Christian people, when they run the ministry or doing anything, first thing you do is just humble yourself. Taimi lahi ʻoku ne ʻomai e akonaki ko eni, ko e ʻuluaki meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ʻi he ministry. Another thing, you need to be a people that you love people. ʻIkai foki ngata ai, ko hono ua, you must be a person to love people. Kuo pau ia kia kitautolu ke tau ʻofa ki he tokotaha. It's not about you know how to do, how to run the ministry. ʻOku ʻikai fakafekauʻaki eni ia mo hoʻo ʻiloʻi ʻa e anga hono fakalele siasi. As you know and I know, in the book First Corinthians chapter 13, I know all these ladies, they know that, they've been reading it. You can speak tongues. You can prophesy. You can work. Wow, many things that you can do with your own effort. But without love, you are nothing. Because God built the foundation of the earth with love. And that's why He forgive you and forgive me, no matter how much sin that we committed. Amen? So we got to understand, church, we must be a people that we surrender very easy. We're not a people to chase our right, who's right and who's wrong. It's not about right and wrong. It's about the people to show the humility life of Jesus in their life. Jesus said, you love each other, love one another, and the world will know that you are my disciple. We come back to the second point. When Paul said weapons we fight are not the world weapons, but divine power. So it's not the missile or the gun or anything you see on the internet when war in Russia and everywhere. It's useless. You can't defend yourself. But it says, Paul said, but this divine power to demolish the stronghold, to demolish the arguments, and anything comes to against God's knowledge, to take captive every thought to obedience of Christ. That is the weapons the Christian need to have. It's about time we hear it again, the message of God. If we start hate someone, if we start to live the love out of our life, remember, that is not the weapons you need to fight with, because you're going to get defeated. Because like Ephesians 6, we all read it before. He said, this is Paul, put the full armor. So you can be able to stand. When the weapons of the devil coming, that you can stand and keep walking. And I wonder why, as Christian, we always fall. Because we like to use our fist for fighting. We like to use our mouth to talk and things that's power to destroy someone. But that's the reason why Jesus encouraged us through Paul. Don't try it, because you're the one you're gonna go down. Our strength is from the Lord. Amen. And He is the one who's leading in ministry and in the church, and also leading in the government. He ruled the earth. What can you and me doing? We just humble ourselves and pray. And ask the Lord to help us with the power of His Holy Spirit. Because the things fighting of this world, Faʻahinga tau ʻa māmani. The world not going to find the light from us. We're gonna be defeated by the enemy. The enemy is not your brother. The enemy is not your sister. It's not your pastor. It's not your mother and not your friends. The enemy, like Ephesians said, you are not fighting, you know, physical flesh and blood, but you are fighting the power and authority of the darkness you cannot see. Tau tau tautolu mo e ngaahi tau ʻoku ʻikai ke tau lava vakai ki ai. He sees us. ʻOku sio ia kia kitautolu. Because he's a spirit. He ko e spirit. But you cannot see him. Ka ʻoku ʻikai te ke lava koe ia ke ke sio ki ai. If he tried to mislead Jesus, the Son of God, what about us? It is something for me to remind us. This war, it's a spiritual war, not a physical war. We have to put it out from our mind, and you think, "Oh, this sister, I wanted to fix her up. I wanna put Jesus back, and I have to come to fix her up first." There's so many, so many things, the life of the Christian, they do that. They still fighting physical to physical. And they think they got power in their tongues. They can destroy someone. Be careful, the fire, it will burn you first. Encourage us, church, today. The day is coming to an end. Hoko mai e ngaahi ʻaho ke ʻosi. You need to be wise. ʻOku fiemaʻu ke ke poto. You need to stand firm. Fiemaʻu ke ke tuʻu maʻu. We need to come together as a family of God. Fiemaʻu foki ke tau haʻu ʻo tuʻu fakataha ko e fāmili. Practice the love one another inside our church. Tau fakahaaʻi foki e feʻofaʻaki ʻiate kitautolu. Practice in our family. And everywhere we go. Fakahaaʻi ʻi heʻetau fāmili, pea mo e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai. Come to the third part. Haʻu ki he fika hono tolu. Every act of disobedience will be punished and the obedience will be complete. Ko e ngāue kovi kotoa pē mo e talangataʻa kotoa pē ʻoku pau ke. As you know, the devil, why he failed? Because he disobeyed. Ko e meʻa foki ia naʻe tō ai ʻa e tēvolo, And if you read, we still running in the book of Numbers every morning. Nau kei lolotonga lele he tohi ʻa Nōmipa. We are at number 32 tomorrow. Vahe 32 ʻapongipongi. Very interesting when you're walking by chapter and chapter, like what the group of Mele and Miliona, they go chapter to chapter. Mālie foki ʻo kapau te ke ʻalu mei he vahe ki he vahe ki he vahe. And we know from the beginning, Ka ʻoku mau ʻilo mei he kamataʻanga. The only thing that the devil disobey, that's the time that God cast him out. Ko e ʻuluaki taimi pē naʻe talangataʻa ai e tēvolo ko e ʻuluaki taimi pē naʻe kapusi ai ʻa e ʻOtua. And we read there's so many kings came up. They start with the Lord and they end up with the devil. Tokolahi foki e kakai ʻoku nau kamata pē mo e ʻOtua pea fakaʻosi. And I encourage us, sisters and brothers and our children. I overheard Leona, it was in the front. I think last week or this week. She mentioned up when we come to start with God, stay with the Lord. Amen. Don't go out. Don't leave the Lord. Because God never want to leave us. It's only us, we jump outside. And when we get in trouble, we call upon his name. But he is a gracious God, full of grace. When you call him, he reach up to you and bring you back. What a wonderful God. Who want to get out from him? Beautiful God that we serve. He hear our voice. He wipes our tears when we cry. When we have a broken heart, he comes in and mend it. ʻOku ne lava pē ʻo fakalelei. And when no one loves us, Kapau ʻe ʻikai ke ʻofa ha taha ia kiate kitautolu. He always loved you. And he loves me. A great God. It's a spiritual warfare. Manatu muʻa ko e tau, ko e tau fakalaumālie. Let me to conclude. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki eni. Conclude with seven churches in Revelation. Ki he siasi ʻe fitu ko ia ʻi he tohi ʻa Fakahā ʻi ʻĒsia Maina. As you know, the church of Ephesus. Mou ʻilo foki e siasi ʻo ʻEfesō. The Bible called that church is a loveless church. Ui ia he Tohi Tapu ko e siasi naʻe mole ʻenau ʻofa. They do all the duties in the church. ʻI he siasi. Everything they complete. Meʻa kotoa pē naʻa nau fai naʻe fakakakato. But their love, their first love, it was they depart from it. Ka kuo nau mavahe kinautolu mei heʻenau ʻuluaki ʻofa. When you bring God the second love to your life, because it is God who loved me and He's in me, He ko e ʻOtua foki naʻe ʻofa kiate au pea to keep burning the fire to love you. ʻOku ne hanga fakaʻaiʻai au ke u ʻofa atu kiate koe. But if I am away from God, Ka kapau te u mavahe au mei he ʻOtua. I don't have love. I have the love of man. It just, lot of people are practice that. Give you a little gift, keep loving, but when you don't like me, you turn back from me. But God is so wonderful, eh? Be careful. Tokanga muʻa. We have to pay, to awaken our heart tonight. Ke maʻu ke fakaʻaki hotau loto. If you are people, you've been called to be in his ministry, Kapau ko ha taha koe ʻoku ui ki he ministry. Or anything, sweep the, like, ngāue pē. Sweep the house or anything. Tafi fale. Pe ko ha faʻahinga meʻa. Don't forget love. ʻOua naʻa ke manatuʻi ʻa e ʻofa. Because this church, they fail from the commandment of God. Because God said in Mark 12, the two greatest commandments. So many, I heard, assistant, so many command, laws they written, but no one can look after or take care of it. But he said the two greatest commandment, Ka ko e fekau lahi ʻe ua. To love God is your God with all your heart and your mind and your soul. And the second commandment, you have to love your neighbors. I have to love my husband. I have to love my children. I have to love every followers, all of you, family of God. Amen. If you think sometimes it's okay for you to skip off from loving for someone, you cannot mock God. He knows everything in our heart. Come to the church of Smyrna. Haʻu ki he siasi ʻo Simana. The Bible call it the persecuted church. Ko e siasi naʻe fakatangaʻi. They were under physical hardship. Naʻa nau fou foki ʻi he fakatanga. And a physical death. Pea aʻu ai pē ʻo mole ai moʻui. But the only thing about this church, they make up their mind to stay faithful. Ka ko e meʻa foki pē taha ʻi he siasi ko eni, naʻe pau ʻenau fakakaukau. We went through hardship and trials Naʻa nau fou ʻi he faingataʻa many, many times. ʻI he ngaahi taimi lahi. We keep repeating how many times. He kei tau kei fakalaka. But you still here. Ka ʻoku ke kei heni pē. And I am still here. Pea ʻoku ou kei heni pē mo au. You see, regardless for all the hardship we're facing in the church and everywhere, Kapau ʻe tukuange ʻa e ngaahi faingataʻa, make sure you stay faithful. Amen. Fakapapauʻi ʻoku ke faitotonu. The third one is talk about the Pergamum church. It's a worldly church. Siasi foki ʻo Pekamosi naʻe ʻiloa ia ko e siasi fakamāmani. They refused to deny Christ. Naʻa nau loto lahi ke ʻoua te nau hanga fakasītuʻaʻi ʻa Kalaisi. But they remain in sin. Kae kei fai angahala pē. They like to keep things and think, okay, that mean they like, they say they are follower of Jesus. Naʻa nau saiʻia foki ke nau pehē ko But they don't want to let go their sin. Ka naʻe ʻikai ke nau lava tukuange ʻenau ngaahi angahala. They still coming to church and they think it's okay. Haʻu pē ki he lotu, Pea nau fakakaukau pē nautolu ʻoku sai pē. The day is going to close. Ko e ʻaho ʻoku hoko mai ke tāpuni e meʻa kotoa. The door of mercy will be closed. Ko e matapā ʻo e fai meesi ʻa e ʻOtua ʻoku tāpuni. And when he comes, he comes with the power of a judgment. Pea ko e taimi te ne toe foki mai, te ne haʻu ia ʻi he mālohi ʻo e fakamaau. There will be no time for you and me to turn back on the last minute. ʻIkai ke toe ha taimi ai kia koe pea mo au ke ta toe tafoki. This is the day, if you hear the word and I hear the word, we need to obey. Ko eni ʻa e ʻaho ni, ka tau ka fanongo ki he folofola, ka tau talangofua. And encourage our family to turn around. Ka fakalotolahi ʻetau fāmili ke nau tafoki. They don't refuse Jesus' name, Naʻe ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fakasītuʻa but they leave the sin, never get out of it. Ka nau kei nofo pē nautolu ʻi heʻenau angahala. Kae Thyatira, Siasi ʻo Thyatira. And he said, the wrong doctrine church. Say it again. Yeah. Yeah. Siasi ʻo Thyatira. Thyatira. There's a wrong doctrine, it's live in this, teaching in this church. ʻOku ʻi ai foki e tokāteline hala naʻe ako ia ʻi he siasi ko eni. But Jesus said, Ka naʻe pehē ʻe Sīsū, I know your love, I know your faith, I know your good works, and your patience, and eager to grow, pea mo hoʻo vivili ke ke tutupu. But sexual sin is still inside Ka ko e angahala ia in your life. And they adopted the pagan traditions to do inside the church. Pea nau kei tauhi pē nautolu e tauhi ʻaitoli ʻi loto ʻi he siasi. Okay, what about Sardis church? Ko e fē siasi Sātusi? Spiritually dead, sorry. Siasi ko eni ʻi he tuʻu fakalaumālie mate. The body like me, I was dead. I was walking around in New Zealand and thought I am living. Hangē pē ia ko au. And he came here to Australia and doing the same thing, thought I am okay. Hangē pē ia ko au, ʻeku ʻalu holo ʻi Nuʻusila, fakakaukau pē au lelei. But when Pastor Sione get into our home, Ka ʻi he taimi naʻe hū mai ai e faifekau ko eni ko Sione. Start Bible study with us. Kamata e ako Tohi Tapu mo kitautolu. And that's why I am here. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi heni ai. That's why God restore my life for such a day like this and you. Amen. Amen. So you make sure that when we come to Christ, we should be a church we alive. Ke tau haʻu kia Kalaisi, ko e siasi kitautolu moʻui. Not a dead church. ʻIkai ko e siasi mate. You can tell things is happening in the church, and you're just wondering, is this church, they are awakened or they're sleeping? But let Jesus to answer it for us. Or else I judge someone, but I am, you know, I get caught on that sin too as well. Make sure spiritual dead, the church, they look alive, they do things, they play the band, they do a programs, traditional, everything, but they are dead. So this is a reminder to us today. What about Laodicea church? It's the last one. The Bible call it a lukewarm church. Lukewarm church, the Lord said, "If you don't change, I will spit you out." Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, kapau he ʻikai ke nau liliu, te u puʻaki kimoutolu. We know lukewarm mean you are in the middle. Ko e lukewarm ʻoku ke tuʻu pē ʻi loto. You serve the Lord, one leg out, one leg in. ʻIo, tuʻu e vaʻe taha, tuʻu atu, tuʻu atu. Your life is not completely committed to God and faithful to God. You're doing both. ʻOku ʻikai ke kakato hoʻo moʻui ke tauhi faitotonu ki he ʻOtua, ka ʻoku ke fai lōua pē. I usually say this to my family. ʻOku ou faʻa talaange foki eni ki hoku fāmili. Be careful, otherwise you go aside and you don't come back. Pea ʻikai ke toe lava foki mai. That is a warning for all of us. Ko e fakatokanga eni ia kia kitautolu kotoa. Don't think the Lord, you can manipulate God. ʻOua naʻa ke fakakaukau te ke kākaaʻi e ʻOtua. When we come to God, make sure you put your wholehearted to Him, Ko ʻetau haʻu ki he ʻOtua, committed to Him, and surrender to Him. mātuʻaki fakapapauʻi ʻoku kakato hotau loto kiate ia. You surrender your heart to Him, and He will do the rest. Tuku lōlō kiate ia hotau loto. Pea te ne toki fai e meʻa kotoa pē. Amen. Fakafetaʻi. This is a scripture from 2 Corinthians 4:7 to 18, it say, but I just read this for 7. It said, "We have the treasure in jars of clay." It's talking about you. It's a body of clay, but there is a treasure inside us. Neongo foki ko e sino kitautolu ʻe kelekele, ka ʻoku ʻi ai e koloa mahuʻinga ʻiate kitautolu. We are hard to press on. ʻOku mātuʻaki faingataʻa ke tau lomiʻi kitautolu ki lalo. And every side we've been crushed. Pea mei he tafaʻaki kotoa pē, ʻoku fai ai hotau Perplexed, mamahi. But not despair. Vaivai pē ka ʻoku ʻikai ke And we are persecuted, Pea ʻoku fakatangaʻi kimautolu. But we not abandoned. Ka ʻoku ʻikai ke liʻaki kimautolu. And even struck down, but not destroyed. Praise the Lord. Amen. Amen. I know and I understand that all of us, we face wind from our home. We all have problems at home. We all have problem. Church, every church, they go through stuff, trials, but there is something to learn from there. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku totonu ke tau ako mei heni. The message of Paul in the Church of Corinthians, Ko e fekau ʻa Paula ki he siasi ʻo Kolinitō. When you read it, it's more than just a word or letters. Kapau te ke lau ia ʻoku lahi hake ia ʻi he ngaahi lea pē. It's powerful than the sermon, preaching, Mālohi ange and your testimony. Pea mo hoʻo ngaahi Because what life that Paul, this is Paul we're facing with this church. Manatuʻi ko Paula And the people in the church, they started to move back from Paul. They started to reject him. Pea nau siʻaki nautolu ʻa Paula. They reject Paul, they reject his teaching. Naʻa nau siʻaki ʻene ako. And you understand what I'm saying. Pea ʻoku ke ʻilo pē It will be one day, people will turn around to you and you feel like that you are alone. There's no one to support you. But I tell you tonight, it's not according to man. ʻOku ʻikai ke fakatatau ki he tangata. God is still love you. He care for you. It doesn't mean no one smile at you or no one talk to you and mean everyone he hate you. No. That is the spiritual war we got to understand. Manatuʻi. This is not a fighting physical to physical. ʻIkai ko e tau fakakakano eni. Maybe the trials maybe break you down. Mahalo pē ʻi he ngaahi ʻahiʻahi, ne hanga ʻo toho hifo koe ki lalo. But God used this one to display his power. Ke fakahaaʻi ai hono mālohi. Amen. Amen. Don't be afraid when you go through stuff. ʻOua te ke manavahē ʻo ka ke ka fou ha faingataʻa. All you have to do is to humble yourself Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu kia koe, and allow God to do how he wanted to mold you. Kae tuku e ʻOtua ke Sometimes we don't like. We say, "Lord, I am surrender," but you don't like temptation or any trials come to you. Because your heart are so proud and your heart are so up above, you boast about yourself and you don't want to be molded. ʻOku ʻikai ke tau faʻa loto ke manukia kitautolu, ko e ʻuhinga ʻetau loto. Even suffering, even suffering. ʻOku ʻi ai pē ki he taimi ʻoku tau fou ai he mamahi. Sometimes we need the wisdom of the divine wisdom of God. ʻOku ʻi ai pē foki e taimi ʻoku tau fiemaʻu. You know, when something happen, everybody have a comments. Everybody have something to say. Tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai e meʻa. But we don't want to lean on the people they don't read the Bible and they don't know, because the wisdom of God come from His word. Amen. You don't believe everything everybody say to you. Always remember, go back to your word, open, and you see the Lord will tell, "I'm still here beside you." ʻOku pehē mai ʻOtua ʻoku ou kei heni pē. Keep going. I will be there at the end. ʻAlu pē, he te u ʻi ai he To continue walk with you. Ke hoko atu. Church, that is the encouragement. We must imitate the life of Paul. Tonu ke tau faʻifaʻitaki Paul imitate the life of Jesus. He naʻe faʻifaʻitaki ʻa Paula ia ki he moʻui ʻa Kalaisi. Don't go and imitate the life of people. They walking in the world and they think that they have the wisdom. Too many life of everybody, too much comments and everything. Fuʻu lahi e meʻa ʻoku tala mai he kakai, meʻa Instead of us helping the weak, instead of us helping the people, they're fatherless, they're motherless, and people they're walking around out there have no home, Pea tuku ai ʻetau tokoni ʻa tautolu and we can't help them. Liʻekina. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tokoni kinautolu. See, because we listen too much. Koeʻuhi ʻoku tau fuʻu fanongo Human, they base of their living with how many people they are on their side. ʻIo. But we don't. As long God is with you and God is with me, it's done. God is the one who put food on your table. He heal you when you lie on the bed and you get sick. And when you have a broken heart, it's Him to mend your heart and make it comfort you. Why do you listen to the world? Why do you get to the internet to search something to help you? It's useless, everything. When you want help, cry out to your heavenly Father. He's right there. He will help you. Amen. There's few points and I'm finished. I'm finished. So, if you, like I said before, if you minister or if you're running a ministry of the church, you are not there, you are not there to pressing people. You are not there to tell them what to do. You are there to help them. To get their hand and lift them up. And you walk before and let her walk beside you. That is the way of the Lord. And I wonder that's why the church keep fighting and fighting with many positions that we want to run and you always fail. Because we trying to take in control in people's life. But we are shepherd. The Lord is the good shepherd. When you lost, He go search for you. That is the motto and the design of a leadership that you need to help your team. You need to see the person in your team, he got tears. Go with your tissue and wipe the tears and you pray for that person. That is the heart of a leadership, good leadership. You have to feed those that hunger. And when they in trouble, don't criticize about their way they fall in. Say, "Sister, come, we go again." Jesus will lead us. Amen. The question is, I agree, how are we going to help people that suffer in this broken world? ʻE anga fēfē ʻetau tokoni kia kinautolu ʻoku fou he mamahi ʻi māmani? Most of the time, the world is broken. They like a sheep, they're drowning. But no one else to know to save. We see people sinking, we're just looking at them. Some people, they clap their hand. That's good. Some people, they hear the crying, they turn their back. But this is not why God save you and save me today. We have to open our ears so we can be hearing God's voice. When you pray, when I pray in my house, the Lord speak to me, "Get up and go to this lady." He never tell me there is a problem. But when I obey and go there, I realize there is a need. That's who you are and who I am. I can see there is a weak part, department in our church. Very slack to visit people. We need church to rise up. Find a home to visit. And look at the people, they don't come to church, go visit. I speak myself too. I should have a spiritual awakening to tell me, don't say they are okay, they are fine. But when the Lord comes, they not. Because you are sitting here, this is what we do. Eat, praise the Lord, sing, and go home and sleep again. And this is the prayer I used to do that now. I do it now. Before I always go visit hospital. I go visit everywhere. My client used to be more than 3,000 from Liverpool up to Bankstown. But then when my husband got sick, It's like I'm sick too. And I don't go visit anymore. And I pray this prayer, and I know you do pray too. Lord, I am not there, and I don't know who to visit. But open up my heart and my ears to hear you so I can visit. Tell me who is suffer out there, and you take me there so I can uplift them. And I keep doing this lately, and I go and see them, and I take them for lunch. There's another way of how you take people, and when you talk, have lunch, that's the time you talk, share the good news of God. Amen. And it is beautiful. I love you. Assistant Anna, family, and even Mele and Hola, thank you for praying too. I know you always remember me praying with my family. I call the singer to come in the front. Yeah. Come forward. Deserve to encourage us, church. Don't forget, we are not just come to church and that's it. You stay and you remember there is people, they are sinking out there. And there is a people, they don't have roof over their head. There is people, they don't have food on the table like what you have and I have. But that's why it's good for us to stand up, rise up, pray, ask God who's hunger in there. So you take a parcel to their home. All of us that we taking the charity, the food is not all, not for my home only. It's for people. Last week I share and then I didn't have any. I have one. But when that thing taken, the food taken to Blacktown, all the food, I realized there's one lady I miss out. The lady from Tonga, from Vaini. So I pick up my parcel and put some more stuff there and I took it. Without knowing that Moana will call me at night. Sister Tiola, can you pick up my picking? I have something happened to my car. Wow, I give mine out and God bring in more. Do you see? Praise the Lord. That is a wonderful God that we share. Amen. ʻOfa lahi atu, especially ki he kau fefine, Kahola, mālō, Mele, pukepuke ʻa e kulupu ʻo e WMA, ko Take WMA. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou kole pē ko e fakaafe atu pē kia kimoutolu. Fakaafe atu pē, ʻoua ʻe tuku e faingamālie ko eni ke pasi. ʻAho kotoa pē ʻoku ou haʻu every morning. Tala mai heʻeku fānau, heʻeku taʻahine, "Mommy, you too noise in the morning." ʻI he 3 o'clock pe ko e 4 o'clock, I'm already up, play my music and I worship. Why? Because ʻoku ou ʻalu ke kovi e ʻaho he kuonga he ʻaho ni. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au ia naʻa ku haʻu ʻo nofo ʻi falelotu kae mate ʻeku fānau ʻaku. ʻOku ou lotu pē ʻEiki naʻa ku tuʻu heni, when am I going to see? Fakakaukau ki hoku foha siʻisiʻi naʻe tā meʻa. ʻOhovale pē ʻoku ou sio atu au ia ʻoku nau teuteu pea nau ʻalu ki he lotu. Kau fefine, vave taimi ke foki mai e ʻEiki. And if you are here that you know that you need help, you need, is not the elder ʻoku ala kia koe. Ka ko e ʻEiki ʻoku ala mo tokoni kiate koe. Naʻa faifai ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha faingamālie. Ko e faingamālie pē eni ʻoku ke ʻi heni. ʻOua naʻa ke tuku ange. ʻAi haʻu ki he ʻEiki ke ne fai hono fakafoʻou koe, fakafoʻou au. Pea kole ki he ʻEiki ke tokoni, toe fakafoʻou ʻetau moʻui. ʻOku it's nothing about ʻetau malava meʻa ʻi he fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu he ʻOtua hoʻo moʻui ke fakatapui, pea ko e moʻui ke fakafoki ki he ʻEiki. Maybe there is something to renew in our life. And I am asking, humble your heart. Come, ko e e faifekau ena ʻoku tangutu, pea mo e ʻeletā, ke fai haʻo lotu. Tataki koe mo kimautolu ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi, fakamālō, mālō Sīsū. Haleluia. Haleluia. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki, mālō Sīsū. Every day we need, every day we need the change. Every day we need to renew our life. It's not enough from last week or yesterday. Today, make a commitment with the Lord that you are the sons and daughters of God. You need commitment with the Lord. Cry to Him and He will be there to save you. Don't live another day and you think you are okay. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō Sīsū. ʻOfa atu ʻa Sīsū kiate kimoutolu. Fakafetaʻi. You need to be a people that you love people. You need to be a people that you awaken, spiritual awaken. Ke ke ongo ʻoku vave mai e taimi. Ko hai ʻoku ʻikai ke ke melino mo ia ʻo fai fakalelei vave ʻi he taimi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho eni ʻo e tukupā, church. Ko e ʻaho eni ʻo e fakafoʻou. Let the Lord to work in your life and humble your heart and humble my heart. Lord, come to us, your church. Bless the Lord, He didn't promise. ʻIkai ke ʻi ai ha faingataʻa te mau fou ai. Ko ho siasi eni ʻEiki ʻoku mau ui kiate koe. Malumalu ʻemau moʻui, tāpuekina ʻemau faifekau. Tāpuekina Pita Sōnikolia ʻe ʻOtua. Tāpuekina e siʻi kau fefine taki e WMA. Tāpuekina e siʻi kau tangata, fanga ʻe ʻOtua mo e meli. ʻE fakaakeake e fale ʻo Sihova heʻemau feʻofaʻaki. Mau lotua ko e bless Father's house. ʻOtua e kau faifekau ʻe ʻOtua mau hapai, ʻoku aʻusia. Hapai atu ʻa Kanesi, hapai atu ʻe ʻOtua. ʻA e siʻi kau fefine ʻa Soana, kae pehē foki ki he taki mei Tonga. Fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻAfiona. Praise your name, praise your name, Lord. Hallelujah. I didn't say you'd never taste the bitter kiss of death, or have to walk through chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'd be waiting right on the other side. And I did say I'll dry every tear you cry. You know I made a promise that I intend to keep. Your grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise am made to you. ʻAloʻofa mai ʻEiki. ʻAloʻofa mai ʻEiki. Tokoni mai Laumālie ʻa e ʻAfiona. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he loto houngaʻia, ko e ʻaloʻofa, ko e kei folofola mai ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻEiki ke mau ongoʻi he efiafi ni ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafonu ʻemau moʻui takitaha ʻaki ho Laumālie. He ko ia pē te mau lava ai ʻo fakavaivaiʻi kimautolu ka mau ka fonu ʻi ho Laumālie. Ko ia pē te mau lava ke mau maʻu ʻa e loto angamalū ʻo ka mau ka fonu he Laumālie. Ko ia ʻemau tangi he efiafi ni ʻEiki. Ho Laumālie ke ke fakafonu e loto ʻo e tokotaha kotoa pē. ʻOmi ʻa e loto ʻoku fie fakavaivai, ʻomi ʻa e loto ʻoku fie angamalū. Koeʻuhi ko homau fanga tokoua, pea mo homau fanga tuofāfine ʻi he siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu ʻoku kei hēhē holo ʻi māmani. Fakafetaʻi ko hoʻo kaunanga pea mo e folofola ʻo e efiafi ni. ʻOku mau kei lotu ai pē ʻEiki ke pani ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo kaunanga. Taimi kotoa pē ʻoku ne maʻu ha faingamālie ke mau fai ha fakalotolahi mei hoʻo folofola. ʻOku mau lotu ʻEiki ke ke pani mavahe ʻa hoʻo kaunanga, feituʻu kotoa pē te ne ʻi ai, ke ne tuʻuaki ai pē ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina siʻi kau fefine, kae ʻumaʻā e kau tangata ʻoku nau haʻu ki muʻa mo ʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke mau ʻilo ʻEiki ka ʻoku mau ʻilo ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mau malava, ʻoku malava ʻe he ʻAfiona, ʻoku ʻilo ʻe he ʻAfiona. ʻEiki ʻaloʻofa muʻa fakaai siʻenau ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau ki he lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻAfiona. Pea mei he ʻeletā ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha ʻa e kāinga ʻa e Father's House, pehē foki ʻemau manatua ʻemau faifekau, ʻamanaki ke mau feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu na, ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ʻa e kapiteni ʻa e ʻAfiona he fononga ʻoku ʻamanaki ke na fai, pea ke na aʻu mai ki heni ʻi he moʻui, pea mo e melino, pea mo e fiefia. Tāpuekina kimautolu fakataha ʻa e Father's House he ʻaho ni, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.